Sanamkela Avalanche of Grace, Kamalandu Thenjiwe molweni. Namhlanje sifunda indumiso yamashumi amathathu anesixhenxe. Sizawuqala kulaa vesi yamashumi amabini anesithathu. Amanyathela omntu olungileyo ayaqiniswa nguYehova. Uyathanda indlela yakhe. 24. Nokuba esiwa akasayi kuwiswa kuphela, ngokuba uYehova usekela ngesandla sakhe. 25. Ndibe ndimtsha, kaloku sendimdala, kodwa andizanga ndilibone ilungisa, lishiywa nenzalo yalo ifuna ukutya. Vesi emnandi le, ivesi ezosiphakamisa, ezophakamisa amalungisa levesi, eyoba amalungisa ayathandwa nguYesu Kristu. uYehova uwajongile amalungisa ngalo lonke ixesha, akafuni ahambe elahleka, uyawagada indlela yawawagayide. Athi noba hamba phina, athi hayi ungahambi kanje, hamba kanje. Athi hayi apha uzokuwa, apha uzolimala la. Awaprotect amalungisa. Amalungisa ngobani? Amalungisa ngabantu abamamkeleyo uYesu Kristu ngokholo. Xa simamkele uYesu Kristu singamalungisa ngokholo, hayi ngesenzo. Ivesi le izokhuthaza amalungisa namhlanje. Ivesi le izobiza abantu abangakamamkeli uYesu. Ithi yizani nizoba ngamalungisa. Futhi namhlanje angiqondi obukhona ongazumamkela uYesu xa bezawuva ezi vesi uba zithini na. Indlela lena uYesu ekufuneka simthembe ngayo, ngoba ngenxa yezinto ezintle asenzela zona. Laa vesi ithi nokuba ubuhambe phi nendlela, uzokudirect uYehova, akudirecte your steps. Nokuba ulahleka apha endleleni uzozibona nje ukuthi andihambi ndedwa, uzawuziva usemandleni. Ithi nokuba ubusowuphelelwe lukholo, ayikurestore ukholo lwakho nelife yakho, ayiphakamisa. Ngoba ngantoni? Ngoba ulilungisa, unaye endleleni, soza kulahle, soza kushiye, umkhethile nje, uyakuthanda. Ndincedeni nomamkela uYesu Kristu. Ndincedeni namhlanje nomamkela uYesu Kristu. Nizoba ngamalungisa, azonifaka, anifihle, aniprotecte. Xa nihamba endleleni uyawaprotecta amalungisa, uwafaka phantsi kwamaphi kwakhe. Iingxaki uzodibana nazo, iingozi uzodibana nazo, akukho kwii-disappointments uzodibana nazo, uzophoxeka, kodwa uzophakamisa. Athi nje akomeleze, athi nantsi indlela mntanam, hlala phantsi. Athi sela nangamanzi, hlala phantsi, phumla, yonwaba. Lena ndiyibonile, ndiza kulwela kule. Evesi 25, uvesi 24. Uthi nje noba sokusiwa uzawukuwa, ngoba apha endleleni zininzi izinto ezizawuwisa. Zininzi izinto uzawukhubeka apha endleleni, zininzi izinto ezizawuba sizikhubekiso endleleni yakho njengekhono. Yomelela, zininzi izikhubekiso, kodwa sowukhubekile. Ivesi ithi uza kusekela, akutsale ngesandla, akuphakamise. Athi awuzusoloku uqunquluzile, sowuwile awuzuhlala phaya phaa phantsi, akuphakamise. Awuzuqunquluza phaa phantsi, awuzuhlala kunje. Athi akuzusoloku kunje, akuphakamise uYehova. Ngoba ngantoni? Ulilungisa, ungumntana wakhe. Ndincedeni namkela uYesu namhlanje. Nizoba ngabantwana bakhe, azonijonga, uyawajonga amalungisa. Sele hamba engozini nakwindleleni enzima ezawuthatha ubomi babo, baphakamisa, banika
abaphilisi. Sebencamile abathumelele ilizwi litshilo Psalm 107 athi he sent his word and healed them. Ngoba ngantoni? Bangamalungisa, bangabantwana bakhe. Verse 25 uthi ndibe ndimdala, uthi ndikhe ndamtsha ngoku ndimdala, athi angazi ndalubona ilungisa lishiywa lodwa. Akawashiyi wodwa uYesu amalungisa. Athi ndikhaza wabo, athi nje lishiywa lodwa, nabantwana balo behambe becela izonka, behambe becela ukutya, athi nothi ilungisa. Lijongwa ngubani? UYehova uqobo lwakhe nguYesu Kristu. Asishiywanga sodwa, usishiye nomoya ongcwele. Umoya ongcwele uyayibona indlela okuyo enzima, akuphakamisa. Is our comforter, our helper, our teacher, zakufundisa indlela yophila. Xa umamkela uYesu Kristu ndincede, wazi into yoba njena amandla akho uzawaphakamisa ngokwakhe. Solo nawe ulonwabele usindiso lwakho. Your salvation, wazi ukuthi you delight in God. Ungathi sowusecaweni, sowuphakathi kwamalungisa, kanti wena ngoku uhleli nje. Abanye bayaphakame bayacula, wena uhleli phansi. Abanye baphakamisa worshiping God, wena ngoku awonwabanga. Delight, He will order your steps. Delight in the Lord. Vuya, yiba novuyo apha endleleni yakho yobulungisa. Ungabi si-spectator ecaweni okanye kwindawo ehlelileyo namalungisa, wena uzibuza into ukuthi nje bavuyiswa yini. Kungenxa yoba kukho umoya ongcwele phaya, and benza njani? Nabo bayamazi ukuthi unabo. Xa usezindaweni ezinoYesu uyazi ukuthi umoya ongcwele uyakuphakamisa. Ezinye izinto ubungazazi ubuzazincedwa njani, uzibona sezisenzeka, kanti uye wathini? Uye wena wamdumisa. Soloko umdumisa, usoloko umbulela kakhulu. Ethi Proverbs 24:16, ethi though the righteous fall 7 times, kodwa they will rise again. Uzawuphakamisa kakhulu. Zinintsi izikhubekiso, zinintsi izinto ezijongene nelungisa, izilingo, kodwa uYesu wenze njani? Uzophakamisa. You will rise again. Namhlanje nisatsho, noba uye kweyiphi nengxaki, noba ukweyiphi nendlela enzima, noba ukweyiphi nehamba enameva, kodwa xa uthemba uYesu, xa umamkele, uza kuphakamisa. Ncede namhlanje umamkele uYesu Kristu. Usoloko uvuya, yiba novuyo kwindlela yakho yobulungisa. The joy of the Lord is your strength. Yiyo loo nto uDavide watsho kwiNdumiso 51, athi restore the joy of my salvation. Athi restore the joy of my salvation, because kwi-salvation yakho ufuneka usoloko unejoy. Yiba nejoy. Delight in the Lord. He will order your steps. Khona iversion etsho kanjalo. Enkosi kakhulu, siyabulela kakhulu. We love you. God loves you. Bless you.